Angtong Ingti sir do di? Oh, neli lo. Oh, kalang. Pen nangliphan kardom pajirlo de sir. Oi, oi, kardom, kardom. Nangliphan nangkachingki ke lapulo ho. Nangli sodet pu kadokave Karbi Anglong arat do-an tame arjulonglo he. Nang atum ning aduk dolo, ada keso apot. Ati penang atum arnam ahirjume nangliphan nanghangpilo. Pini nangli akeso koson kekom muchot theklong ma pu labangso alam karju-i si neli nang-call. ICU pen abang ke nangbar longchirlo ya. ICU nangbar-et si non dak, non cabin arlo si dokoklo he ya. Amat pu non dawai non kedo-an ta lapusi nangpibom nang. Anke penap dik lom la liver abang ako asat langthupo. Liver abang le si memu chotlo pulotangte anparke nang dak pen bar longpo pusi doctor mo nangputekang he. Liver ke test aphansi non chonghongkok cholo ya. Kalang ma. Tangte sir, nangli akeso bikhek ko akeso abang kopi abang ikne di? Akeso ke jasemet ke abang ke la liver abang asat rengnu chetlo, anke liver ajoine pen abang ke la jaundice nang-undun loklong ke jaundice pensi nangkhai dun le yong ke. Oh, to, to, to. Lam abang. Tangte sir, pini arni nangliphan kadokave Karbi Anglong arat do-an ta ning nangchethepik lapen nangphan ning chingsampik, riso ejang sarpi sarpo kebi kethe tangte di. Lasi pini nangli Karbi Anglong arat do-an aphan nangli keso memu chot aputhak nangli kopilo birta kepi kangtung ke Karbi Anglong arat aphan? Neli birta kepi abang lalo yo. Pini abang ke kadokave ta thang asong chelangle pen pen, thang chelangle pen pen kadokave ta hirjume nangpidun atum dopik mati di. Lasi neli ke amut pisi rat aphansi choro pajir ingtung lo he. Neli la pulote mane aphan aphrang mane aphan paphichet, lason mandet mati di. Kalang, kalang. Ijok aphan ta paphrang paphi ingtungtelo, kadokave aphansi neli mane amut pi choro ingtung lo he. So ta na hirjume kedolang apotsi non neli ta kereng longlo pusi chematha ta chemathalo. Lalo, lalo. So, klem nangji ason ta to ta dolang apot. Kalanglo, kalanglo. Chunpon, pachunpon nangji ke. Kalang, kalang. Lahelo, neli ta matha ke he. Oh.